Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Mister Sahabat golek-golek mendapat job moto manten di Ampel Gading. Semoga selamat sampai tujuan dan pulangnya juga selamat. Mari kita let's go. Bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kita berangkat. Atau tidak ya, pikiran kok gak enak. Oke, kita lanjutkan perjalanan.
saya Sherlock. Sherlock menunjukkan masih 14 menit lagi. Jalan ini sudah lebar, tapi saya tidak berani nyalip-nyalip karena tidak menguasai tikungannya ya. Takutnya kalau kita nyalip